takhukno manwi pasta list ridi, tamo tamo bini thani o mama hai ma tongkha. Bono manmani bagwi pasta list ridi, tamo tamo manma hai ma tongkha. For example, bono manwi ang khakchangma mama hai ma tongkha, logisong mama hai ma tongkha, friend mama hai ma tongkha. Omo hai tongwi mano, so pasta list. Jodi abo sai bara teibo tongo hwnkhe to ridi. List khe kwbangma tongo. Amo tabuk uansukma bo phaiglak, but je uansukma phaimani koyekta sao na, like, yeah, phaikha. Bo, like, belai khai caring. Mane care mama hai ma tongkha, okay. Tei best friend. Friend mama hai ma tongkha. Life partner, like, je ekdom friendship bo maintain, friend, lover, partner, joto. Okay. Overall. Partner bo mama hai ma tongkha. Hingke bo onek responsible. Hingke responsible borok bo mankha. Responsible. So, like, future ni family ni bagwi aswk tension khaina nangya. And chwla to kaham hingke ba. Joto kaham. Okay. Tei tamo bini rok quality tei kisa last nwng nukmani. Bo je khaina hinwi samani khaio. Determined, determined. Yeah, determined and, like, very responsible bini words bai ta. Belai kheno hambai. Mongkha, omoni sai bara teibo kuthuk kuthuk teibo teibo tongo, abo sawi sabai hai da. Hingke abo haino chwng chini takhukni thani o khwnalai ta. Bobo chini bukhuk thani o tam tamo nukgwi nai, tam tamo manma hai ma tongkha. Kisa bini khuktwi khwnalaiano. Khwnalainai khe bo rwchapmung tangsini yagulo. Abo rwchapmung bai belai kheno connected haini bagwi. Oh. Bono abo, okay, bini uttor se puila ma nangkarnai. Belai hambai. Puila to bwrwi naithok. Aboni bagwino tini logi achuk tongo. Hingkai second hingkai to naithokni logi logi tam sajinai pora bo belai kwrwng. Ba. Yapha kisa, yapha, yapha, yapha. Hingkai tei kaisa hingkai ang je jagao thangwi maya ba ang je jagao samungo ang khlai maliya, ang bono rohorkha hingke bo abono khlai ri mano. Mane khoroksa best helper hai se, hai da? He, omo hai ba logi. Aw. Ang kwrwi phano bono ang asawi mano je ang obo samung bono yapharkha hingke bo kubui kubui ni obono success khai ri mano. Omo hai khe ani kaisa bini upore biswas tongo. Tinta paikha. Tinta paikha, trustworthy. Tei duita. Tei duita hingke to je puila o je samani joto kisu khaimani loge ano bo maya khaio. Ani bagwi bo uansugo logi logi. Ta kaisa hingke mai mui bo belai no kaham khe songna rwngo. Wah. Hingke nok huk bo sajokna rwngo. Cha rok bo dal bidal ni swnamna rwngo. Wah. Hingke और क्या चाहिए? Ri rok bo twi rwo, nok rok bo kaham khe sap khaio, sajogwi tongna rwngo. Bo jemon naithokma hai, bini tongmung chamung bo naithok, abagwino bini bwkha bo naithok, bwrwi bo naithok, hingke ang bo abagwino bono teibo maya khai ma hamjago ta. Belai hambai, belai hambai. Hingke chwng rwchapmung to khwnalainai tabuk. Hingke suri sano chini takhuk tei bukhuk. Borok khoroksa tei khoroksa for the lifetime borokno khoroksa tei khoroksani favorite wngwi tongthung. Bo ani favorite bwrwi, bo ani favorite chwla. Baksa baksa chwng nugwi mano 10 bosor pore, 5 bosor pore favorite hwnkha khe alka swlaijak thung. Kaijak phuru tei kaijak swkang hwnkhe my favorite man, my favorite woman wng thango, phiya ba olo bwsa manwi, bwtwi manwi aphuru hwnkhe favorite khe swlaijak thango ta baksa baksa. Hwnkhe Kaitor omo hai khlaiyaui bo nukhungno borok je quality nukmani pasta, Omo borok tabuk nukhung khai tongte tongte o pasta teibo gun wngwi nai, multiply wngwi nai. Teibo quality kaham kaham nugwi borok teibo hamjak lainai, hamjak laithung. Hingke chwng phani rwchapmung tangsa rwchap laiano.